Niektóre fale są niewidzialne, ale ich mocy nie da się zignorować. Mowa o infradźwiękach, falach dźwiękowych zbyt niskich dla ludzkiego ucha. Wytwarzane przez burze, wulkany, a nawet fale oceaniczne, infradźwięki podróżują na ogromne odległości. Możesz ich nie zauważać, ale potrafią przyspieszyć bicie serca, wywołać dreszcze, a nawet wzbudzić niepokój. Następnym razem, gdy poczujesz coś dziwnego, pamiętaj, to mogą być infradźwięki szepczące w powietrzu.